Sarava mada kei Vodafone, win the gift of connection this Christmas. Ena Viti FM e kamica qai kaci. Ia na sala kei kemudou qo na Viti FM 92.2 FM e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua. Veikidavaki tale tiko yani vei kemuni kece na turaga na marama, o ni se qai sema tale toka ga mai qo ena wase ni gauna ni bogi kei iko, da donumaka tale toka mai qo ena vuku ni noda program qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play. Au na itokani ga ni veiqaravi qo, Mark Rasikaseka. Vakabula tale tiko ga yani vei kemuni tale ga na sema toka mai qori ena mona livaliva ena vuku ni live, me baleta tiko ga na program qo na Sarava Mada kei Vodafone Play. Noda itakitaki lailai tiko ga au na via vakaraitaka tiko vei keda ni bera ni cava yani na yabaki qo. Oya me baleta tiko ga vei keda kece na dau ni veitokoni ena raica tiko na veiqito kece sa yaco tu na noda vanua, vakabibi tu qo na qito rakavi. O koya e kilai tu kina na noda vanua. Veigauna kece eda sa raica tiko na qito e sa vakayacori tiko qo, na kabani qo na Vodafone e sa tekivu sponsor tiko kina vakalevu. Tiko qo dua na nodratou vatavata ka ratou na Vodafone Play, ka ratou na bulagoca tiko kina na veiqito kece, na live taki tiko kina na qito. Me baleta tiko na app qo ni Vodafone Play. Kevaka o dau ni veitokoni ni timi ni Drua, nanuma tiko namaka na yabaki mai qo na qito kece ni timi ni Drua e sa na vakayacori ena Vodafone Play. Sega tale ni na qai lai replay tiko mai na TV qo se TV tale qo. Ena gauna ga na live taki kina, era rawa ni saravi ena Vodafone Play. Ke bale vei kedaru, download taka ena gauna sara ga qo na nomu talevoni qori, ena nomu talevoni, Google Play Store, se na ka ni iTunes, se cava ga na vanua ga rawa ni o dreta mai kina na app ni Vodafone Play. Ena bogi nikua, sa rawa tale tu ga ni nomu ivakawele ena gauna ni siga ni sucu qo, ena vuku ni yalayala e vakarautaki tu kina veiyalayalayala vovou era tu ena app qori ni Vodafone Play. Sarava mada kei Vodafone, win the gift of connection this Christmas. Ena Viti FM e kamica qai kaci. Ia na noda itakitaki lekaleka me baleta tiko na app ni Vodafone Play. Vakavinaka kina kabani qo na Vodafone ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena wase ni gauna vinaka qo. Sa veinanumi tiko yani vei kemudou na itokani, o ni na pasidia ena loma ni minibus qori, Viti minibus, gole sobu tiko ki na Muaira, noda vanua, ena LM 141, vua na kena draiva Mitchell Viribale. Nuitaki ni na marautaki na vuku ni veivakaleleci. E vakayacora toka qori na draiva wararasa qori. Dou. Ia, au vakabula tiko yani vei kemuni kece tale na itokani ni sema tiko mai qo. Rosi Marama, ni bula vinaka, vaka kina vei Bulou Luciana, ni bula vinaka. John Kumar, bula vinaka mai Barara Valley. Bula vinaka, bula vinaka. Joe Tuitubou, cei ga na nomu boy. Parapasa Laba, bula vinaka, vaka kina vei Bula Koro Tagane, ni bula vinaka. O, e dua. Ni curu sa mai, ni curu sa mai, isa, mataqali. Isa. Mat, biuta tale mai. Bula Koro Tagane, biuta tale mai. O Klasa na boko, baleta o koya e qai dau siga levu ga sa boko. Biuta tale mai mo post taka tale na bogi nikua. Kati. Vuso ni Wailala Bals, bula vinaka, bula vinaka naita, isa, me qai nanumi ga yani kina na lewe ni koro e Wailevu, Kadavu, kei iratou na Kido Rasta, dou bula vinaka mai Navalau naba dua. Jone Peteroni, bula vinaka, Jay Catibiu, malo, malo yanu. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani Kaitani, isa. Bula vinaka tavale. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei iko ena bogi edaidai, e. Kamilo Tudrata, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena bogi edaidai. Nanumi ga yani kina qori vei nomudou kuka. O Pule, ei, Mats, cava sa baci, sa veitarataravi ga na heart o iko, Mats. Ben Ratini, dou bula vinaka, dou bula vinaka. Asilika Pau, Katunisau, ni bula vinaka. Ei, se dua qo sa matacudrucudru tu ga qo nona reaction. Vinaka, vinaka, au vakavinavinaka tu ga yani kei iko mani matacudrucudru mai se cava. Vinaka vakalevu. Ni bula vinaka, Asilika Pau, Katunisau, dou bula vinaka, e. Sa vinaka vakalevu naita. Waisia Natabadamu, ni bula vinaka. Vakakina, oi, yadra vinaka mataqali. Dua tale se baci lako mai qori nona, isa, matacudrucudru tale. Vinaka vakalevu. Nemani Rokovata, isa, bula vinaka, tau. Vakakina vei Lia Qali Turaga, ni bula vinaka mai Banaras, Lautoka, Lepani, Vatu ni Tu. Vakakina vei Elenoa Masi, o Ruci Vulaono, o Vinaya, Nanino kei Ase Qali Turaga, dou bula vinaka. Na vau veibilitaki me nanumi ga yani kina vei S Vuani, suka tiko ga mai na job. Elisapeci Patricia, dou bula vinaka, me nanumi kina Semi, Lote, o Mika, Manasa kei Marica. So sega olo toka ga qori, e so rua marautaki toka ga qori na nona pasi o Tania. Lae, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vakabula tale tu vei Meia Gasike, dou bula vinaka, me nanumi ga ni kina na so sega olo vakacegu toka qori ena koro ko Nabukebuke. Oi, Nabukelevu. Ele. Serua, na Yanuca House. Vakabibi ga ki vei Elia Donu, Vilimoni, Mataiwai, Laisiasa Naloa, Anareta Vakaciriwaqa, kei Esala Nadruku, dou bula vinaka. Mataqali, bula vinaka, bula vinaka, Bainivalu kei, bula vinaka, Waisea Vakalevu. Waisea, bula vinaka. Master Navi, bula vinaka, bula vinaka. Loloma tu coach ga, coach ga, ica. Waisea na Tabadabu, isa, dou bula vinaka na Colo kei Ra, Burelevu, Seivou Ra, dou bula vinaka mataqali. Vakakina, na Vau Veibilitaki, veinanumi vakabibi tu ga ki vei Waini Vilimi Saokasa Tailevu, dou bula vinaka. Russian Kido Rasta, dou bula vinaka. Mareta Ratucoko, dou bula vinaka, mai Tau. Isa, bula vinaka. Me nanumi ga ni kina ratou na vitiviti toka ga qori e vale. O Ratu, o Tumarika, o Vereti, Milika, Naudila, veinanumi tu ga yani o Mareta Ratucoko, e Khalsa Road e Suva, e. Kuini Tuere, ni bula vinaka, Siriana Druguta, Madigibuli, dou bula vinaka. Me nanumi ga ni kina vei kemudou ga qori e Buriata District School Compound. Qasenivuli kei na itubutubu era so sega gona tiko ga e koronivuli, vakabibi ga ki vei ira na nomuni Year 8, ena kena mai rawati tale na 100 na pasede ni nodra pasi ni gonevuli, e. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei ira kece qori mai Bureta, mai Ovalau. A vakanuinui vinaka tu yani vei ira kece na itubutubu era dovo toka qori kei kemudou na qasenivuli. Ia, sa loloma vakabibi sara tu e dremuni o kemuni na Vola Kawa Bula e Bureta. Bainivalu kei. E sa nanumi tu ga ni kina o ira na cauravou qori e Marine City, vakacavari toka ga nikua na cakacaka vakoro. Totoka na kena tana. Oi, kati, kati. Oti qo qai dou nanumi yani. Tiko mata qai dua na kemudou sere. Kesa Nabutu, ni bula vinaka. Isa, Kevueli Moala, ni bula vinaka. Wais Narasu. Wow! Tu dua na vu, tu dua na vu. Bula vinaka, Wais Narusa, bula vinaka. Mamaca ga vei iko. Loloma bibi tu yani, isa. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi tavi mai vanua tani. Keleo Vakaruru, ni bula vinaka, me nanumi ga ni kina na lewe ni koro mai Vatulele Koro. Vakabibi ga ki na vuvale na Vunimaqaloa kei Nasevara. Dou bula vinaka, e? Rosi Marama, isa, bula vinaka. Ai, au sa vakabula oti mada ga vei iko. Sally William, ni bula vinaka mataqali, votai tu ga na sere qori vei rau a Drua, Juju kei Lei, e? Vakakina, vakabula tale tu ga yani qori. Bola Koro Tagane, se tu ga na nomudou messenger. Bola Koro Tagane, mataqali. Kua ni laga, sa online qori. Sa na kakabra qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kati vei keda ena wase tale ga ni gauna ni bogi kei iko, eda mai donuya tiko ena bogi edaidai. O ni sa nanumi tiko yani ena yakavi vinaka nikua oqo vei kemuni kece na wekaqu mai Matacaucau, noqu turaga mataqali, vakakina vei kemuni tale na noqu marama mataqali, ena vuku ni nomuni dau tale toka ga qori, ena vuku ni soqo na vakayacori toka ga qori, me baleta na kena vakacavari tu mai na itavi ena cakacaka vakoro ena siga vinaka nikua. O ni sa nanumi tu ga yani kina na cauravou kei kemuni kece na itabagone, liga kaukauwa tu ena noda veikorokoro. Vakabibi toka qori vei kemudou na sema toka mai qori mai Marine City, mai Matacaucau, o ira na kaiwai, nodra na gone turaga na Ratu. Bainivalu kei, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena wase ni gauna vinaka oqo. Nuitaki ni na marautaki na kena oqo mai vei iratou na ilolo na veivueti ni Senicaucau. Seraline Marine City. Ei, sema tiko na noda veinanumi ena bogi vinaka nikua. Vakabula tiko yani qori vei i Bolakoro tagane, set, au sa raica rawa na nomuni message. Vilisi Lave, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei iratou ga mai Leeds, Wanaka. Se Nawaka mai Nadi. Vei Nina Butuvanua, ni bula vinaka. Me nanumi ga yani kina vuvale nei Sosiceni Cagilise, na iVakacau Buretu Tailevu. Roela Waqairepoa. Mataqali, bula vinaka. Caka toka qori dua na tanoa na nona pasi. Nomuni cauravou Ioane Waqairepoa. Keitou gunu yaqona toka qori Wailali Settlement mai Namosi. Ben Ratini, staff ni Tadrai, dou bula. Nemani Rokavata, dou bula vinaka tau, me nanumi ga yani kina qori. Vote ga vei, sobo tau. E, vaka e sini, Nemani Tala e taba tu qo min. Sega ni guilecavi kina na vuvale Sepesa, Kula, Roni, o Sisi Finau, Manaini, qo ga e Aroi, Parataisi Vunitaki. Ai nanuma. Lutu sobu na karobo. Na vanua qo. Era kaya kece mai vei au. Ei, Vorea Waqa, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori nomu siga sucu nikua. Oi, Vorea, isa, vakanuinui vinaka tu yani, bro. Isa. Oti ga qai post, qai biu e dua na kemu poster. Scobie Hayne, bula vinaka, vakaraitaki tiko qori me nanumi ga yani kina vei Filise. Bolakoro tagane, isa vinaka. Liga yani vei susu vei ira luveda. Kaci, kaci. Au qai message tiko yani. Joe Sasoni, bula vinaka, me qai nanumi yani vei Alumita, Vani, Tevita kei Tania. E, Vatulaulau mai Ba, e. Ui! Ouch! Lautiki Vikatoria, bula vinaka. E, votai ga mai Tacirua East. Raica, tu sa tu i Suva, sega mada ga ni tukuna mai. Ia, tobo na yavamu ya, qara iko tiko. Savirio Tiko, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori, vei kemudou na boy ni Tokou, Levuka mai Ovalau, dou wawa tiko. Isa, dou bula vinaka. Noa Nawalowalo, bula vinaka, bula vinaka, me nanumi ga yani kina vuvale i Noa Tawaqa, Vuci Road, Nausori. Vakabibi ga vei Vaseva kei Josese, Anasa Qio Vakavua, dou bula vinaka, me nanumi tiko ga yani na matavuvale na Vakavua. E Delacado, Tito Lutu, bula vinaka, Tirisa Vika Dakei, dou bula vinaka. Isa, vakanuinui vinaka tu ga yani qori vei Elisapeci Kula, mai Yadua Koro, mai Nadroga ni sa mai yacova tale e dua na yabaki vakavuli. Loloma kei na masu mai na vuvale na Dakei, e Vataleka, Wailoku, e. Ben Tikoro, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori na lewe ni koro, ena Malata, Tavuki, Kadavu kei na koro o Vunaniu, Serua. Ena bogi edaidai, e. Hey! Me ia ga sike. Sa coloka, coloka. Me qai nanumi ga yani kina qori na cakacaka tiko mai Albany, Western Australia, ena kabani na Fletcher, vakabibi ga ki vei Skeli Moce Baravi. Scobie Hayne, a Redra Mataqali mai Rock State. Isa, dou bula vinaka. Ei, John Kumar kei John Kumar, ei, bula vinaka mai Barara Valley Road mai Sigatoka, e. Bula koro tagane, ni bula vinaka, isa, vinaka vakalevu mataqali. Kaci, kaci. Vakabula tale tu ga yani, John Kumar, I like Love Radio Viti FM. Kaci. Sa viri o tiko, boys ni Tokou, dou bula vinaka. Vakarorogo tale tu ga mai na bogi nikua. Boys ni Tokou qori, dou rai cake toka yani qori. Batiki ga tu mai cake ya. Hey! Vakabula tale vei Ninsi Waqabaca, dou bula vinaka, me nanumi ga kina qori vei kemudou, nanumi kina ko Builati, o Leba, Suka Pesa, Sala, qo ga o Ninsi Waqabaca ena 57 McFarlane Road. Dou sa nanumi tiko yani, e. John Waisele, dou bula vinaka. Me nanumi ga ni vei rau na gone mai Nasoni, o Leone kei Apolosi Ranawai, qo ga i Raiwaqa, J Wainiqolo ga qo, ena vuku ni veinanumi, e. Charles Nakarawa, bula bara. Kaci sara tu nomu message. Toka qai on tu yani, e. Vei kemudou ga na yadra bogi tu qori, tabacakacaka ni veivakadodonutaki mai Ba, Major Raua, Satini, Rasila, Nax, ena vuku ni veinanumi. Seteri Dalibukidrau, ni bula vinaka. Isa, nanumi tiko yani vei ira na kalasi walu ena Tagitagi Sangam School, Tavua, kei Sera Adi e Tavualevu, Tavua. Mareta Ratucoko, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori vei ira kece na lewe ni matavuvale e Vunirara Settlement, Vuya mai Bua. Ka vakabibi ga vua na nomuni matavuvale na Ratu, matavuvale na Qio, matavuvale na Mesulame, matavuvale na Rakula. Veinanumi ga mai vei Mareta Ratucoko mai Khalsa Road e Suva. Waisele, Waisea Biudole, dou bula vinaka. Rieta Chapu, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou ena wase ni gauna vinaka qo, e. Cava tale toka kina noda porokaramu qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play, namaka mai na noda yawa ni rogo sere ena veimama sara ga qo ni 8.